Hi, Carter consta goibh. Spíse an seo tam chun ligin term go bhfuil eiste sport a scríomh gom den nóchtán. A chuid den eiste sin bhís a gcuirigh an Aberdeen seo eistú go gaige agus cé go raibh na focail ar ólas gom. Ní raibh cinnte faoi roiintas na mír na gramadí. So tam chun ligin term nach bhfuil an legan ginneadach de Erin ar ólascom agus nach bhfuil an legan ginneadach de Dhearg ar ólascom. Agus chomara sin gur ná raibh cinnte den an ulra de bhuiligh nó de bhuile na sé. Féis go le. Leis seo dhéanamh tá chun úsáid a bhaint as an saomh nua seo breis.focloir.ie agus tá chun úsáid a bhaint a chothaire as an monachar gramadí. Nis an chéad rud talla déanamh gom ná an focail buile chuirsan i bhar ulra agus leis sin dhéanamh chuir mé an legan útha den Fhoclóra. Go dtíreach le bheith cinál córas a faoi sin an legan útha a chuir mé. So buile BUI go bra sin seo, nis BUILE nó BUILLE. Ní mar bhfuil tú cinnte faoin eisteachán faoin litriú bhfuilm dul a breanús na Fhoclóirí se. Tás gomsa gur buile le gá eil an legan ceart. Nis an chun úsáid a bhaint as an uimhir ulra agus tuis go dagan an tainneamachal chéadáit an seo. Tás gom gur an tuist anamnach úsáidigh mé gur sin an legan ceart. Agus so ulra anamnach builí an bheith. Mar sin ceartáid mé an ceann san builí. San is caithfidh mé brandú ar an Aberdeen. So the red teams. So caithfidh mé an talpa chuirteach an seo. Freisin. Ach ní raibh cinnte faoi inscne an animachal foran. Mar sin raitha mé chuig F agus breanúir mé an seo fan go bhfeiceadh mé foran se hé. Buin inscnach an bheith. Mar sin tuis ginneadach útha. Tá sí útha tuis gur team a bheann seachas teamses é bailach airí an tosaigh sin. Nis caith mé an legan ginneadach den animachal aimsiú. Nis tá sé san uimhir útha agus sa ginneadach. So sin fáinne nó fáinne. Tá sé an teagainn nach gá aon sé bhúchaisteach nó a chur leis na hainneamachal buin inscneacha tá leis a ginneadach. Fáinne agus os bheith gur leis an animachal seo an adíocht seo caithfidh gan adíocht a bheith teacht le tiseal agus le hibhir an animachal. Agus tá bhhair sin chuirdim dul agus dearg go chuirdach an seo áil sé ar dheis go. Nis dearg so dúirmar go raibh an tainneamachal foran buin inscneach, uimhir útha agus sa tiseal ginneadach. Sin an trí rud a dúirmar faoi. Cuoin leat sin buin inscneach, san tainneamachal buin inscneach agus bíon na gcónaí agus san uimhir útha a dúirmar tuis gur team a bhíonn agus sa tiseal ginneadach freisin cearclár so fáinne. So sin an trí fís álas a thug mé den agus mu gur an adíocht ceartú nó a chur na ceart agus útha ginneadach buin inscneach deirige an bheith. Ceartú ceann sin nis deirige builí na fáinne deirige an bhreá. So sin úsáid amháin détá buint as an saomhúntacht nó seo agus mar raibh cinnte faoin litriú nó aon rud mar sin détá dul breanú an seo san EID nó ar nó hit chuirdach buile an son agus feictú builí plural builí sin litriú an son an bhreá nó hit a chuirdach mar tá
san EID. Dunnig í cinnte dahan san an teanga ceart a chuirdach sa Fhoclór ceart agus jo sibh níos mó leis mar an sibh an sin dá gur dáin hit in FGB sin a Fhoclór gaige béarla ní bhachan ar cin eolais ann. Ach tásúm gur chuideach sé sin libh agus mar sibh ann anna leas a bhaint san áis úntacht nó sin agus má féin ceist nó aonú deile testáil fág teachtaireacht faoin bhí seán. Go raibh